Issand ootab seda aega, millal ta saaks meie maal tegutseda. Ja need ajad, millal Jumal nagu tegutseda saab, need tulevad kätte siis, kui meie oleme just nagu selle jaoks valmis. Jumala sellised sekkumised inimeste ja rahvaste ellu on ikka alati olnud siis, kui rahvas on tegelikult seda ootamas. Me näeme seda eriti sealt kohtumõistjate raamatust, kui on kitsad ajad ja rahvas hakkab ühel hetkel nagu hädaldama, et asi on kehva. Siis tegelikult me näeme, et Jumal tõstab üles need kohtumõistjad, kutsub need vabastajad esile, need, kes jälle rahva uuesti viivad selle seas olukorda. Aga see sünnib väga palju just nagu meie soovi peale. Tead, ma ütlen sulle ühe tõe. Sa elad praegu seda elu, mida sa tegelikult oledki tahtnud. Ei halvemat ega paremat. Täpselt oma usu järgi sa elad. Täpselt see, mis sul on, seda sa elad. Ja vaata, Jumal annab meile meie südamusku mööda. Meil võib olla need unistusi, aga need ei ole võib-olla veel nagu need, võiks ütelda, need päris nagu sellised soovid. Me vahest nagu mõtleme seda, et nagu teatud asjad kukuvad nagu meile kuidagi ise enesest kaela. Ei kuku. Need asjad on sellised, et mida me tegelikult väga tahame. Ja sellepärast Jumal näeb, mille peale meil on usku, see tegelikult on meil olemas, mille peale meil usku ei ole, seda meil lihtsalt olemas ei ole. Ja Jumal oskab sellel väga hästi tegelikult vahet teha. Ja sellepärast on see nii, et õige elab oma usust. Ja sellepärast on see nii, et me ei saa mitte kellegi teise kaela veeretada seda, et millist elu me elame, sellepärast, et Jumal oskab meie usku ära määrata küll. Ja meie elame ka nagu selle riigi ja rahvana tegelikult just täpselt nagu seda elu ka, et mida meie oleme põhimõtteliselt nagu oleme suutnud uskuda ja sellepärast lihtsalt see ka. Ja meile tegelikult tuleb see, no mida me oleme tahtnud. Osad asjad me tegelikult nagu ütleme, me tahame kuidagi nagu alateadlikult ja need asjad tegelikult sünnivad ka meie jaoks. Ja sellepärast on see nii, et aidaku meid Jumal, et meie tahtmised tegelikult saaksid Jumalaga kooskõlla. Jumala tahtmised on head ja sellepärast on see niimoodi, et aga Jumal teeb ka inimeste tegelikult tahtmist mööda. Sellepärast me näeme seda korduvalt ja korduvalt, et inimeste tahtmisega Jumal arvestab samamoodi ka. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et meie rahva selline valmis olek tegelikult Jumala õnnistuste jaoks saaks nagu täiesti muutuma. Noh, need mõtted ma olen kirja pannud eilsel õhtul, kui olen lihtsalt issand ees ja nüüd teen selle kaustiku lahti selle koha pealt. Ja esimene selline nagu näide nagu selle mõistmiseks, mida siin olen praegu püüdnud ütelda, on see, nagu rahvas elas eelja ajal. Rahvas oli tegelikult vait, sest ega see rahvas Jumalat ei kiitnud. Baali prohvetid said tõusta, Jumala prohvetid tapeti. Ja noh, see süvenes järjest, lõpuks oli nii, et noh, et ikkagi Jumala prohvetite tagakius oli ikkagi kapitaalne, nii et see obeadja ju seal peitis ära sada prohvetit üle jäänud, me ei tea, kui palju neid seal oli, kui palju neid ära hukati juba sellel ajal. Jumal eelja viis peitu, tuli üldse selline põua aeg ja see oli selline lugu, et seda mitte keegi teine tegelikult ei juhtinud kui Jumal. Mitte keegi teine, sellepärast, et eile lihtsalt öeldi, et lähed ära. Alguses on seal Kriti jõeras, iljem on Sareptas ja siis ühel päeval on niimoodi, kus Jumal ütleb, et nüüd mine ja näita ennast Ahabile. Ja sellepärast, et Jumal plaanis tegelikult oma kätt näidata, oma seda tuld taevast selles paigas välja valada. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, see Jumala tuleb tegelikult alati ainult siis, kui Jumal seda plaanib. See ei tule tegelikult meie tahtmise peale, vaid siis on, kui Jumal näeb, et see aeg on nagu selleks on küps. Aga seniks pidid need 7000, kelle põlved ei nõtkunud paali ees, nad pidid elama, olema usus. Nad ei saanud isegi palju rääkida ega midagi ja nad olid suhteliselt nagu sellises vait olukorras. Aga kui tuli taevast ja sõi selle ohvri ära ja noh, see oli seal ju selleks märgiks pandud, siis rahvas ütleb seda, et issand on Jumal. Ja sellepärast on niimoodi, et ja võtta, muutused tulevad siis, kui rahvas ütleb. Ma ütlen seda, et ega, noh, ütleme, et me siin laulame, noh, me siin koguduses midagi teeme, püüame need lapsi ka kaasa arata, et teeme suud lahti. Aga vaata, kui me rahvan ütleme, et on issand on Jumal, vaata, siis see tegelikult, siis hakkab nagu mõjuma. Sellepärast me vahest nagu vaatame seda, et noh, Eelia ütleb ju seda ja Eelia ütleb, et tulge minu juurde ja aga vaata, on väga tähtis on see, et siia saaks kaasatud tegelikult rahvas ja sellepärast Jumal on väga ootamas seda, et me rahvana tegelikult pöörduksime tema poole.
Nii et üksikult elame seda elu, mida me usume ja kuidas me just Jumalasse suhtume, kui lähedale me Jumalale tuleme ja rahvana tegelikult samamoodi. Me saime, ütleme siin, 90-ndatel, kui me selle vabaduse saime, me saime selle tegelikult rahva tahtmise peale. See oli tegelikult oli see soov. Kas meie, kas meie olime nii usinad seda paluma ja tahtma, aga osade südametesse vähemalt see Jumal selle pani. Ja ma mõtlen, needki, kes ajasid neid asju, kes hakkasid neid vabadussõja sambaid taastama või midagi tegema nende sinimustvalgete lippudega ringi käima. Ega me ei olnud ju see Jumala rahvana ei olnud isegi seal eesotsas. Seal olid mingid teised mehed, Saare Ainid kes tegelesid hoopis need asjadega. Aga põhimõtteliselt nemad lükkasid seda asja lahti. Ja samamoodi ma usun seda, see kindlasti, et olid need eestlased eriti, kes olid läinud selle esimese vabariigi ajal ja ära põgenenud ja kes lapsena läinud ja kuskil seal elavad seal Ameerikas ja Kanadas. Ja võtta, nemad unistasid nagu sellest Eestimaast ja sellest asjast, et need muutused tuleksid. Ja siis ühel päeval on nii küps, et see tulebki tegelikult. Ja Jumal kinkis selle meile. See tuli ja Jumal andis selle. Jumala sõna ei varja ühte asja, et kui Jumal annab ühele riigile ja rahvale annab sellise vabaduse ja oma riigi, ta annab ühe asja jaoks, nii nagu Paulus seal väga selgelt ütleb, kui ta on seal Ateenas, ütleb selleks, et me otsiksime Jumalat. Ajad ja rajad on selleks, et me otsiksime Jumalat. Aga põhimõtteliselt on see niimoodi, et ega inimesed sellest väga tegelikult aru ei saa. Me otsime siin selles maailmas neid ilused asju ja elusid ja võimalusi ja kõike, mis on, aga Issand tegelikult ootab ja ta ole muutnud selle koha pealt ei ole. Jumalat huvitab tegelikult kõige rohkem see, et me teda teeniksime. Kui Israel tuleb Egiptusest välja, see on teise Moosese 3.12, seal Jumal annab selgitust need asjade koha pealt, kui tullakse siis välja, et mida see nagu tähendab. Tähiseks on üks asi. Ja tema kostis, mina olen sinuga, kui Moosest Jumalaga seal räägib põleva põõsa juures. See olgu sulle tähiseks, et mina olen sind läkitanud. Kui sa rahva Egiptusest oled välja viinud, siis te teenite Jumalat sellel mäel. Et siis te teenite Jumalat sellel mäel. Ja eks see Vaaro juures kauplemine see käiski, et lase rahvas minna Jumalat teenima. Lase rahvas Jumalat teenima minna. Ja sellepärast on see nii, et see on tegelikult Jumala eesmärk, et rahvad teeniksid tegelikult teda. Ja see on ka meie rahva koha pealt. Siia nii on tegelikult ju, kui Eestimast räägitakse, et kõige vähem Jumala kartlik maa. Et oleme kõige tagaotsas, võiks ütelda, lihtsalt selle rahvapoolus. No tänu Jumalale, et üks hulgakene oleme täna jälle, oleme siin, kes me siiski armastame Jumalat. Aga põhimõtteliselt on see niimoodi, et meie rahva koha pealt tõstetakse seda esile, et ei ole isegi sellist teatavat Jumala kartust, kui osadel rahvastel see natukenegi kuidagi on. Aga meie rahval on seda siiski kõige vähem. Ja sellepärast, aga Jumal ootab meie käest samamoodi seda, et need asjad tegelikult muutuksid. Ja tõeline vabadus tegelikult saabki olla siis, kui me teenime Jumalat. Kellel on poeg? See on tegelikult selles tõelises vabaduses. Kui poeg teeb vabaks, siis me oleme tõeliselt vabad. Me rahvas ei ole vaba. Me rahvas ei ole vaba väga paljudest asjadest. Me ei ole vabad oma nendest orjakompleksidest, mis meil on. Issand tahab orjusest vabastada. Meil on niimoodi, et meil on need suured pikad orjaajad ja kõik, mis on ajalus on olemas. Need on tegelikult mõjumas. Ja sellepärast me lihtsalt oleme harjunud sellises olukorras mingil määral elama. Aga Jumal tahab tegelikult meile vabadust kinkida. Meil on vaja vaimulikku vabadust. Meil on vaja vabadust selle koha pealt, et me ei oleks igasuguste depressioonide ja rõhumiste all. Me oleme väga, väga rõhutud tegelikult rahvas samamoodi siin oleme. Öeldakse, et näed, et Põhjamaa rahvad et erinevad me siin oleme. Kallid, siin on nii, et kui Jumal tegelikult meid rõõmsaks ja vabaks teeb, siis oleme rõõmsad ja vabad nii kui nii. Ja seda vabadust me tegelikult vajame. Ja nüüd me saime selle, aga ega me ei ole osanud päriselt seda hoolida. Ja me kaotame tegelikult kõik need asjad ära, millest me tegelikult ei hooli. Sul on alles need asjad, mida sa valvad.
Ja võtta, need asjad on sul alles, eks? Valvad oma rahakotti või oma autovõtmeid või dokumente või noh, osad asjadega sul on valve, osad asjadega sul ei ole nagu sellist asja. Ja võtta, need asjad võibolla sa vahest otsid, et tea, kus nad on, kui tuleb meelde midagi. Ja sellepärast Jumal saab täpselt seda aru, et mida meie tegelikult hindame. Ja sellepärast aidaku lihtsalt Jumal meid, et selle koha pealt, et see saaks, Jumala teenimine saaks lähtaks asjaks. Viis Jumal siis oma rahva ju tegelikult tõotatud maale selle eesmärgiga, et Jumalat teenima. Et hävitada ära kõik valed ja võõrad Jumalad. Ja noh, ütleme, et nad läksid sinna. Ja põhimõtteliselt nad tegid seda alguses ja ei teinud ka, kui me nagu seda Iisraeli rahva lugu loeme. No mida meie siin tegime? No Lenini sambad võtsime maha. No nii maha võtsime, et mõni inimene natuks aja pärast ei uskunud, et gaasitehases oli meil Lenini kuju. Oli küll seal kuuskede vahel. Tead, ja sellepärast, aga vaata, noh, põhimõtteliselt on niimoodi, et me midagi nagu tegime, aga teate, mis suhtsalt kohe kiiresti asel meile iilis? Igasugused teised jumalad. Kõik hakkasid tulema, sest vaata, lasti nagu see koht nagu tühjaks. Ja kui me jumalat oma koha peale ei pannud, siis igasugused pagana jumalat sealt idast ja läänast võiks ütelda, igasugustes variantides hakkasid kohe tulema. Sest et vaata, tühja kohta tegelikult ei ole. Sellepärast, et noh, et oli nagu see variant, kuidas me siin elasime. Ja siis olid, ütleme, paljud sellised, noh, ütleme, niisugused esoteerika asjad olid ju tegelikult Nõukogude Liidu ajal olid keelatud ja need ei saanud tulla. No praegu on ju täielik vabadus. Mis juhtus meie raamatu kogudega ja asjadega? See olid kristlike raamatud, igasuguseid sorte raamatud, kõik läbi segi. Sellepärast ega see maailm sest aru ei saa, et mis on. Sellepärast see kõik tegelikult tuli ja nii me siin oleme. Aga teate, mis on need ebajumalatega? Ebajumalad lõhuvad tegelikult maa ära. Ja sellepärast on see niimoodi, et nagu ütleme, kuidas oli Saalomoni aeg. Vahva, Taavet on teinud, noh, ütleme, oma võitlemistega suure riigi tegelikult. Ja siis on niimoodi, et tema poeg Saalomon saab kuningaks. Ehitab templi ka, väga noh, võimsad palved ja asjad ja kuidas seal kõik need asjad käivad. Aga ma teen lahti esimese kuningate 11 ja lihtsalt paneme tähele seda, et kuidas üks riik hakkab lagunema. Ja ta laguneb siin esimese kuningate 11 salmidest kuskilt 4-8 loen. See sündis Saalomoni vanas eas. Et ta naised pöörasid tema südame teiste jumalate poole, ta süda ei olnud siiras issanda oma jumala vastu, nagu oli olnud tema isa Taaveti süda. Saalomon käis siis siidonlaste jumalanna, starte ja ammonlaste jäleduste Milkomi järel. Saalomon tegi kurja issanda silmisega käinud ustavalt issanda järel, nagu ta isa Taaveti. Ja siis ta ehitab need ohvrikünkad nendele ebajumalatele ja nii Keemosele, Moabide jäledusele ja Jerusalem ees oleva mäe peale, Moolokele, Amonlaste jäledusele. Ja seda ta tegi kõik oma võõramaalastest naiste heaks, kes suitsutasid ja ohverdasid oma jumalatele. Ja siis on öeldud, et aga issand vihastas Saalomoni peale, et oma südame oli ära pööranud issandast Iisraeli jumalast, kes ennast oli temale kaks korda ilmutanud. Ja siis Jumal ütleb, et aga ma võtan sinult tegelikult kuningriigi ära. Ma jagan selle riigi tegelikult ära. Ja sellepärast on vaata, kui mingisuguse riigi küljes läheb jagamiseks, oi, lähebki salati, ei tohi tükki võtta. Aga me näeme seda, et Jumal lihtsalt ütleb Saamolule, et praegusel hetkel on niimoodi, et aga nüüd mina hakkangi seda riiki jagama. Sa olid siin praegusel hetkel küll kuningas, kõik käisid kokku ja vaatamas ja olid väga rõmsad, et sul on tarkust ja asja, aga oled selle maa selle nende jäledustega täitnud ja nüüd ma võtan tegelikult selle riigi sinult ära ja annan sinu sulastele. Annan sinu sulastele, noh, ütleme, et see oli Jerobeam, üks tema sulastest tegelikult saabki selle. Ja siis on natukene, mis on siis öeldud, et aga sinu isa Taaveti pärast, ma ei tee seda 12 salm, ei tee seda sinu päevil, kisun ta ära su poja käest ja ma ei kisu kõike, jätan Taavetile selle ühe suguaru ja need asjad toimuvad sellised. Ja sellepärast kallid, mõtlen seda siin, praegu on see aeg, kus riigid ja rahvad ja ka meie rahvas mõtleb väga tegelikult oma riikluse peale. See on täiesti selgelt mõeldakse selle peale. Ja nüüd küsimus ongi selles, et tänane see jutt ongi niimoodi, et Jumal valitseb tegelikult rahvaid. Ja meil ei tasu nagu pimesiku mängida, et me nagu aru ei saaks, et kuidas asi käib. Vaid see sõna, mida olen tänaseks saanud, et see käib Jumala reeglit järgi. Sest et Jumal ei ole oma valitsemist lõpetanud. Ta valitseb tegelikult kõiki rahvaid ja riike. Ja sellepärast ma loen lihtsalt võib-olla siia selle valitsemise koha pealt mõned sellised salmid vahele. Ma loen lauludest. No Taavet oli samamoodi, kes need võitlusi pidas ja salm 9 ja salmid 8-9 loen sealt. Ja siin on öeldud, kuid issand jääb igavesti.
Ta on oma aujärje seatnud kohtu mõistmiseks ja ta ise mõistab kohut maailmale õigluses. Ta peab rahvastele kohut õiglasel viisil. Ja sellepärast Jumal ei ole rahvastega tegelemist jätnud. Noh, ütleme Mattiuse 25. Kus seal on seda, et tuleb see suur rahvaste kohus. Jumal kogub kõik rahvad enda ette ja siis lambad ja sikud, eks. Ja noh, lihtsalt Jumal on neid asju on tegemas ja ta ei ole mitte kunagi sellest asjast ei ole tegelikult loobunud. Ja sellepärast aidake meid Jumal, et me mõistaksime, et kus koha peal on tegelikult on meie lahendus. Ja sellepärast on meie lahendus on tegelikult Jumala käes. Ja kuninglik võim on Jumalal 22 ja 29. Viiluti vist seda salmega lugesin, aga loeme täna jälle. Sest Issanda päralt on kuninglik võim ja ta valitseb rahvaid. Ja kõik ilmamaa võimsad kummardagu tema ette. Tema ette vajugu põlvile kõik, kes lähevad alla põrmu ja kelle hingeda ellu ei jäta. Ja sellepärast see on tegelikult meie kohused austada Jumalat. Ja nii, et ja see on jätkuvalt teistes psalmides veel 66. Ja 103. Ja kus need samad mõtted Jumala valitsemisest on. No nii, riik laguneb ära, sünnib kaks riiki. Ja siin on tegelikult on väga palju tegelikult on analoogeid, mida me nendes asjades võime nüüd näha. No täna lihtsalt nimetan ka aastanumbrite järgi. No kellel on piiblit, eks, kus on taga need, ütleme, see ajaskaala on ka siia tehtud, eks, siis on väga selgelt on siin näha, et aastal 722 enne Kristust Assüüria vallutab Iisraeli. Ja siis on 135 aastat hiljem, see on siis niimoodi, et 538, või mis seal täpselt, see oli 587 vabandust, 538 hakkab juba taastamine Jerusalemaseks, aga 587 Babylonia vallutab siis Juuda. Ja no, 135 aastat oli, ütleme, see Juuda riik oli kauem, ühe sajandi püsis lihtsalt kauem. Põhimõtteliselt, teate, mis on mõlema riigi lagunemise põhjuseks? Ebajumala teenimine. Mitte midagi muud ei ole. Ja sellepärast on, mis asi on, ainult on see, et kui ebajumalad on püsti, siis on niimoodi, et riigid lihtsalt lagunevad ja kaovad. Ja sellepärast, kallid, ei ole ilma Jumalata tegelikult võimalik siin selles maailmas. See riik ja rahvas, kes tegelikult Jumalat ei teeni, Jesaja raamatu 62 on väga selgelt öeldud, et see on tegelikult määratud hävimisele ja see ei saa püsida. Ja sellepärast see on Jumala seadus, mida ta on välja käinud. Ja nüüd selle tõestuseks loeme siis kõigepealt, eks loeme selle teise kuningate, ma vaatan, et järjekord oleks see, ma loen teise kuningate 18, sest et see peaks olema nüüd see, kui Iisrael siis ära laguneb. Või jah, see põhjariik, sest riik tehti kaheks ja siis ta läks, näed, üks ennem ja teine pärast. Ja teise kuningate 18 ja siis on siin just Samaaria alistatakse, jah? Ja salmid 9-12 on siis edasi. No siin on, ütleme, ma aastaarvu juba nagu ütlesin, eks 722 enne Kristus sündis see, aga see oli Iskia 4. Aastal, 9. Salm ütleb sedasi, see on Iisraeli kuninga Hoosia ja Elapoja 7. Aastal, Assuri kuningas Salman Esser tuli siis Samaaria vastu piiras seda ja ta vallutas selle 3 aasta pärast. Iskia 6. Aastal, see on Iisraeli kuninga Hoosia 9. Aastal vallutati Samaaria. Ja 12. Salm ütleb seda, ja noh, ütleme, et saadeti siis sinna ära teisesse paikadesse, selle pärast, et nad ei kuulanud Issand oma Jumala häält, vaid olid rikkunud ta lepingu, kõik selle, mis Mooses Issand sulane olid käskinud, nad ei kuulanud seda ega teinud selle järgi. See oli põhjuseks. Ja sellepärast kallid, meie rahval on selline olukord. Meid on korra ellu äratatud, on tegelikult peale põhjasõda on ellu äratatud piibliga. Ja sellepärast on see, noh, ütleme, et siin ei ole mitte midagi muud ei ole ütelda. Jumal tõstab need, kes tegelikult meile piibli tõlgivad eesti keelde. No kellegi südamesse pannakse see tahtmine, et selle maa rahva keelde tuleb see piibel tõlkida. No muidugi see sai väga tugevalt eesti keele aluseks ja see on lihtsalt on meil olemas. Ja sellepärast me rahvas oli ju väga suurelt välja surnud.
Praegu seni ei juleta neid põhjasõja katkuaegase paikasid ja audasid üles kaevata. Mine sinna Vastseliina surnuaed ja näed seal, esimene ots on kõik, et sinna ei maeta, sellepärast, et katkuajal on inimesed sinna maetud, seda ei kaevata ülesse. Aga meie oleme taastunud, oleme kasvanud. Oli ju siin, ütleme, kui need vaimulikud ärkamised olid, pered olid suured, 10 last oli, noh, ütleme, normaalne, kui ta lihtsalt Jumal kinkis jälle nagu armu sellele rahvale ja elu on edasi läinud, me oleme püsinud siit saadik. Ja sellepärast on, ja kui palju on praegu tegelikult ääli on selle koha pealt, et püsima jäämise koha pealt, kas me rahvas jääb püsima või ei jää püsima? Me rahvas jääb ühel juhul püsima, kui me Jumalat teenime. Sest Jumal on tõotanud, et igast keelest ja rahvas suguarvus tegelikult, no ütleme, on inimesed kord tema ees. Kallid, kõige suuremad tegelikult maapatrioodid on need, kes Jumalat teenivad. Need on maapatrioodid. Vaata, patrioot on selline, kes on nagu valmis, no, kes armastab, no see tuleb ju sõnast patriid, et isa, eks. Et ta on siukene isamaalane ja ta armastab oma maad. Ta on valmis ennast ohverdama tegelikult selle maa eest. Ja no ütleme, et see käib nagu selle asja juurde. Ja see on nagu, no ütleme, aga see on seoses Jumala teenimisega. Ja no ütleme, et ma täna loen need salme, et see ei ole, tegelikult see ei ole niivõrd seotud nagu selle rahvusega. Sest et Jumal saan ütleb väga selgelt meile, et ei ole juuti ega kreeklust, eks. Ei ole meest ega naist, et vaata, ma ei saa nagu nende asjade peale toetuda. Aga inimesed ja rahvad ja riigid on küll tegelikult on olemas. Ja aga Jumal ette tulles me saame nii ühesuguseks. No nii, ja no ütleme, et siis Iisraeli riik läheb ära, Iski on ehmatanud sellel ajal. No ütleme, et kui ta näeb sedasi, et noh, see suurem osa Iisraelist, mis oli eraldunud, eks, see on juba vallutatud. Assur tuleb tegelikult ju kohe tegelikult ka iskjad kimbutama sinna, aga no Jumal ei kinkinud talle seda võimalust veel ja sellepärast ta veel püsib. No iske on tegelikult väga sellel hetkel Jumala poole üüdmas, sellepärast, et tal ei olnud ka millegi peale, eriti kuskil mujal loota kui Jumala peale. Ja nad said veel oma 135 aastat juurde ja nüüd on nii. Aga vaata, nüüd selle ebajumala teenimise põhjuse, teate, kus see välja tuleb, miks see eriti selles Põhja-Iisraelis oli? See oli sellepärast, et riik läks kaheks. Vaata, ja siis ei taheta, et minnakse teise kohta palvetama. Ja no Jerobeam meil oli see põhimure, oli see, et rahvas läheb nüüd, et nad lähevad tegelikult Jerusalema palvetama, sest Jerusalem on siin tempel. Ja vaata, riik sai tehtud niimoodi, et nendel templit ei ole. Ja nüüd on niisugune, see oli põhimure. Ja aga kas ei ole praegusel hetkel mure, et kus kohas palvetamas käiakse? Meil ju valitsused ütlevad seda sette, et kus kohal peal need pühad paigad on. No meie kas või oma baptisti kogudusega olime nõukogude ajal, me olime Moskva all. Mina käisin seal Baptisti Liidu keskuses, no praegu me seal ei ole. Mina neid praeguse keskuseid seal Euroopas ei tea, kus nad seal on, pole seal käinud, eks sedasi. Aga neid keskuseid vahetatakse nii kui lops ja lops, et kus sa palvetamas võid käia. Et see on see. Ja see oli samamoodi, see oli Jerobeami mure oli ka. Aga milles oli mure? Lähed palvetama ja äkki hakkad armastama ja tead üldse jääd sinna ja ei tulnud tagasi äkki. Ja sellepärast oli tõsine mure tegelikult oli selle Jumala teenimise pärast, et mis siis saab. Ja mis ta siis teeb? No siis ta teeb need vasikad, sest et tema hakkas lihtsalt ise asja lahendama. Ta hakkas asja lahendama ja ma teen nüüd lahti esimese kuningate 12. peatükki ja siin on niimoodi, et salmid 25 kuni 30 võtan siit. Kõigepealt. Siis Jerobeam kindlustas Seekemi Efraimi mägestikus, elas seal ja sealt ta läks ning kindlustas Penueli. Ja Jerobeam mõtles oma südames. Nüüd läheb kuningriik tagasi Taaveti soole, sest see rahvas läheb ohverdama ja tapa ohvrid seal Issanda kojas, Jerusalemas. Siis pöördub selle rahva süda nende Isanda Juuda kuninga Rehabeami poole ja nad tapavad minu ning pöörduvad Juuda kuninga Rehabeami poole. Ja kuningas pidas nõu. Valmistas siis 2 kuldvasikat ning ütles rahvale, saagu teile küllalt Jerusalema minekust, vaata Iisrael, siin on sinu jumalad, kes tõi sind ära Egiptuse maalt. Ühe pani Peetrisse, teise pani Daani. Ja sellepärast on see nii, et me näeme sedasi, et kuidas sellesse Jumala teenimisse suhtutakse nagu suure hirmuga, kuidas kuningad suhtuvad sellesse. Ja me arvestame, et ega praegu saa kuningad mitte teist moodi ei ole. Ja sellepärast nii see oli. Ja vaata, nüüd on niimoodi, et aga kuna Jumal oli templi teinud, igal juhul oli teinud tegelikult sinna Jerusalemma ja see oli see asupaik ja see oli muutumatult selle asupaigaks. Siis nüüd see, mis sai tehtud, see ei olnud tegelikult Jumala plaanitud ja tehtud asi. Ja nüüd on niimoodi, et sealt toimub teistmoodi Jumala teenimine. Ja
ja vaata, seal on üks iseloomulik asi, mida tasub praegusel hetkel ka nagu tähele panna, kes me praegu oleme üldse Jumalat teenimas. Teate, kõik kogudused ei ole Issand omad. Issand ütleb, et mina ehitan oma koguduse. Tähendab, et nagu midagi muud on ka olemas. On palju igasuguseid. Ja vaata, see teine, vaata, mis juhtus Iisraeli riigis samamoodi, et tehti üks teine Jumala teenimine. Aga seal on üks iseloomulik asi, mida tasub praegu ka silmas pidada, on see. Ja siis ma loen nüüd 13. peatükki lõpuosa 32. salmist kuni 34. No seal on üks Jumala mees tuleb Jerobeame hoiatama, seda kõike, mis seal altari juures juhtub, ei hakka praegu rääkima. Aga siin on öeldud, see asi sünnib tõesti. Mis ta Issanda käsu lüüdis Peetelis oleva altari ja kõigi Samaaria linnades olevate ohvrikünkaste vastu. See Jumala maestul ütles, et nendele tuleb ühel hetkel lõpp ja noh, ta ütleme, seda on siin eelnevalt kirjutatud, et see sünnib. Pärast seda lugu siis ei pöördunud Jerobeam ometi mitte oma kurjalt teelt, vaid seadis jälle ohvrikünkaste preetestajaks igasugu rahvast, kes aga soovis. Selle käeda täitis ja see sai ohvri künka preestriks. Ja see asi sai patuks Jerobeami soomele põhjuseks, et seda hukata ja maa pealt hävitada. Et see sai nüüd Jerobeamile endale ja tema soole sai hukatuseks, et hakkas ühte niukest Jumala teenistus korraldama. Aga kallid, vaata, nüüd on üks väga, väga tähtis asi. Kas sa oled nagu järgimas neid Jumala solaseid, kes seda väga soovivad olla või no, kes väga tahavad tegelikult seda olla, või oled sa järgimas neid, keda Jumal on kutsunud. Osadal on kange tahtmine tegelikult ise teha. Me oleme põhimõtteliselt elanud võib-olla siin selle vabaduse tulekuga nagu seda maaniat ka üle, et väga palju on tegelikult inimlikult tehtud asju. Me oleme näinud need koguduste sünde, me oleme näinud need koguduste kadumisi, lihtsalt sünnivad, kaovad, alatakse suurelt, lihtsalt olid, noh, ütleme, ja sellepärast isegi need inimlikult tehtud asjad võib-olla vahest võivad ka täitsa kaua püsida. Ma mäletan, et vend Dimitri, noh, ütleme, väga julgelt ka rääkis kunagi just meil siin oli külas, ütles, et osad on Jumala kogudused, osad on inimeste tehtud, osad on pahandustes tehtud, lähevad lõkki, et lähme kuskile mujale, teeme midagi ja teeme midagi, et igaüks, kes soovis saavad tegema hakata. Ja ega praegu on ka, et igaüks, kes soovis saab MTÜ teha, mingit probleemi ei ole. Tee ja hakka tegema ja ütled, nüüd ongi sedasi. Ja, aga see on tegelikult on väga halb näite tegelikult, kui see niimoodi käib. Jumala riigi tööd peavad tegema need, keda Jumal kutsub. Jumal kutsub ühel hetkel Abrahami. Kas ta soovis väga? Ega ta väga ei soovinud, aga ta läks usus. Ega ta elu kerge ei olnud. Kas Mooses väga soovis? No ega ta väga ei soovinud. Aga ta tegi seda, milleks Jumal teda kutsus. No ikka karmilt Jumala ajast tagat, lähed sinna ja lähed mu rahvast vabastama. Ja sest Jumal niimoodi kutsub. Jumal kutsub Jeremiad, Jesajad ja ta kutsub Peetrused ja Paulused ja ta kutsub. Vaata need, Jumal teeb oma tööd niimoodi, kus tema tegelikult on kutsumas. Ja sellepärast on väga tähtis on ka praegusel hetkel, et ära tunda sedasi, et kus kohas ja kuidas see Jumala teenimine peab käima. Teate, läheb 600 aastat mööda. Jeesus on Samaria naisega istumas Samaria kaevul. Ja nad arutavad seda sama teemat. 600 aasta varust teemat tegelikult. Ma mõtlen seda, et just seda rehkendasin, et kui seal need riigid ära lõppesid, need mõlemad riigid ära lõppesid. Ma teen korraks lahti siin nüüd Johannese evangeeliumi 4. peatükki. Ja seal on niimoodi Samaria naine. Näed, vaata, mälust ei kao mitte kuskile, et kus koha peal peab Jumalat teenima. Mitte kuskile ei kao ära. Ja nüüd istuvad seal kaevul ja jutt on selline, salmid 20-26. Ja siis see Samaria naine ütleb, meie isesad kummardasid Jumalat sellel mäel. Ja teie ütlete, et Jerusalemas olevat paik, kus peab kummardama. Ja sama jutt on, see sama teema on täpselt üleval, et kus peab Jumalat kummardama. No nii, et on selline lugu. Aga mis Jeesus selle peale vastab? Teie kummardate, mida te ei tea. Meie kummardame, mida me teame. Jeesus eraldab väga selgelt asja ära sedasi, et üks on see õige ja teine on see vale. Ütleb, et te kummardate seda, mida te ei tea. Te lihtsalt kummardate sellepärast, et see pandi käima ja see nagu jäi ja see olete lihtsalt olete selles ja sellepärast on see kallid niimoodi, et no, nagu Peetrus ütleb, te sageli elate tegelikult oma vanematelt päritud tühistes eluviisides. Ja sellepärast on see niimoodi, et lihtsalt, et vanemad panid mingi raja ette ja lapsed peavad seda samamoodi panema. Aga vanematel oli vale rada, no kuule lähevadki vale rada pidiaks. Ja sellepärast Jumal lihtsalt siin praegu Jeesuse läbi lihtsalt ütleb väga selgelt. Ta ütleb seda asja, et pääste tuleb juutidelt. Siin selles sama salmi lõppis.
mida me teame, sest pääste tuleb juutidelt. Meie kummardame seda, mida me teame, pääste tuleb juutidelt. Ja siis ta räägib edasi, kuid tuleb tund ja see ongi juba käes, et tõelised kummardajad kummardavad isa vaimus ja tões. Isa otsib neid, kes seda nõnda kummardavad. Jumal on vaim ja kes teda kummardavad, peavad seda vaimus ja tões kummardama. Ja sest kallid, tegelikult on praegusel hetkel on see aeg on käes, kus Jumalat tuleb kummardada vaimus ja tões. Siin ei tohi olla mitte mingisuguseid siukseid, noh ütleme, niisuguseid oma ambitsioone ja tahtmisi ja värke juures, võtta, need on valed asjad. Sest et võimalik on tegelikult on ka koguduste kaudu tegelikult ka nagu oma elu ja asja hakata lahendama ja korraldama, aga see ei ole tegelikult absoluutselt ei ole Jumala eesmärk. Ja sellepärast on see nii, et Jumal tahab, et see asi käiks siiralt, et see käiks tões, et selles ei oleks mitte mingisugust tegelikult kavalust. Ja Jumal on vaim ja kes teda kummardab, eks peavad teda vaimuse tões kummardama. Ja siis naine ütles, et ma tean, et kui tuleb Messias, keda nimetatakse Kristuseks, kui tema tuleb, siis ta kuulutab meile kõik. Jeesus ütles, et talle siis, et mina, kes sinuga räägin, olenki see. Ja sellepärast kallid, näete, see Jumala kummardamise asi on väga, väga tähtis asi. Ja sellepärast meie ka, iga üks tegelikult peame Jumalat kummardama seal, kus me peame. Ja me ei pea tegelikult äbenema seda nagu küsida. Ma täna lugesin, veel hommikul lugesin Mattiuse 23. peatükki. Ja nagu seda, et kui Jeesus seal, ütleme, need variseerid ja kirjatundjad võtab ette, noh, ühel hetkel võib-olla vaatame nagu need momentid üle ka, et mille pärast ta tegelikult neid nagu korrale kutsub, et mis nendel siis tegelikult valesti oli. Ja sest, et teatud asjad tulevad nagu välja, mis on meile olulised. Nii et nii on. Ja nii et kiitus Jumalale, et näed võime lihtsalt sõnast õppida. Need on olemas tõelised Jumala kogudused, mida issand ehitab. Ja on need ka, mis on tegelikult on inimeste tehtud. Ja paraku see lihtsalt niimoodi on. Ja aga issand tegelikult tahab seda, et meie oleksime nendes tõelistes asjades. Ja siin on niimoodi, et vaata, me näeme sedasi, kuidas tegelikult Jumal oma kogudusi ja rahvast hoiab, ta on seda tegelikult väga, väga ustavalt tegemas. Ja, aga nüüd ma lähen nagu selle asja juurde, need patrioodid ütlesin juba ära. Aga teate, kes on tegelikult üks, no vaata, Johannes Evangeelium on lahti, kes on kõige suurem tegelikult maa patrioot, kes kõige rohkem armastab, on meie isa taevas. 3.16 Johannesest, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta on ainusündinud pojan annud, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, et vaid teil oleks igavne elu. Vaata, patrioot on see, kes tegelikult ohverdab. Ja Jumal oli see tõeline paater selles mõttes, tema tegelikult ohverdas. Ja sellepärast on see niimoodi, et see patriootus on läinud ka igasuguste erinevate teemade alla, mida, noh, ütleme, inimesed üles kisuvad. Aga me tegelikult peame mõtlema sellele õigele ja teate, Jumal on õiglane kõigi rahvaste jaoks. Vaata, siis ei ole meil, mitte kellegil ei ole kitsas, sest et Jumal ei tee mitte kellegile liiga. Me näeme sedasi, et kuidas, kui Israel läheb tõotatud maale, kuidas jagatakse ära suguvõsade kaupa, kõik territooriumid asjad, piirid asjad pannakse paika, et rahu oleks. No kõik jagatakse lihtsalt ära, mis kellele kuulub. Natuke see seal arutati, mõni sai teise tükki veel, et kuule, meil on liiga kuiv või midagi on puudu, lahendati need asjad ära. Aga põhimõtteliselt oli niimoodi, vaata, kui Jumal asjad ära jagab, siis on lihtsalt on tegelikult on rahu maa peal. Ja kiitus Jumalale selle eest, et see Jumala poolt on jätkuvalt, tegelikult on see nõnda. Ja aga nüüd loeme need salmid ka, et nagu mõistaksime selle koha pealt, et võtame seda eestlast ka natukese maha, sest et ma loen Galaatia kirjast 3.28 ja teen selle lahti ja loen ka Kolossa kirjast, paar kohta loeme sõnast. Ma täna loen üsna mitmeid kohti tegelikult Jumala sõnast. Ja Galaatia 3.28, aga põhimõtteliselt, et mõista loeme sealt juba 22. Kui pühakiri on kõik oleva allutanud patule, et tõotus antaks neile, kes usuvad usust Jeesusesse Kristusesse. Vaata, see salm ei ole väga aru saada praegusel hetkel ja ma loen ühe teise tõlke, ma olen kunagi üles märkinud. Kiri ütleb, et kogu maailm on patu vangis, aga tõotatu tuleb usu läbi Jeesusesse. Kõik maailm on patu vangis tegelikult, aga need, ütleme, Jumala lahendused tulevad usu läbi Jeesusesse. Ja 23 salm. Aga enne usu tulekut olime me seaduse valve all, suletud kuni
ilmumiseni tulevikus. Nõnda siis on seadus olnud meie kasvatajaks Kristuse poole, et me saaksime õigeks usust. Aga et usk on tulnud, siis me ei ole enam kasvataja meeleval all. Nüüd te olete kõik usu kaudu Jumala lapsed Kristuses Jeesuses, sest kõik, kes te olete Kristusesse ristitud, olete Kristusega rõivastatud. Siin ei ole juutiga kreeklast, ei ole orjaega vaba, siin ei ole meestega naist, sest te kõik olete üks Kristuses Jeesuses. Ja no ja muidugi väga huvitav salm see 29. Kui te olete Kristuse päralt, siis te olete järelikult Abrahami sugu ja pärijad tõotuse järgi. Nii et no ütleme, et küll on hea, et me, kes neid Abraham õnnistusi väga igatsevad, näed, Jeesus ütleb, et on, et kui oled minus, küll need tulevad, et probleemi nagu selle koha pealt ei ole. Ja, aga me peame nagu seda mõistma, et kõik rahvad tegelikult pannakse Kristuses paika. Meil on tegelikult üks taevane isa. No meil ei ole mingisuguseid rohkemaid variante. Kolossa kirja sellest kolmandast peatükist, vaatame, mitu salmi loeme, aga vähemalt 11 salm olen siia ära märkinud. Ja kui see sünnib, siis ei ole enam kreeklastega juuti, ei ümber lõigatud ega ümber lõikamatud, ei umbkeelset ega sküüti, ei orja ega vaba, vaid kõik ja kõikides on Kristus. Ja vaata, siin on niimoodi, et vaata, rahvusprobleemid, keeleprobleemid on siin samamoodi nagu ära öeldud, ei umbkeelset ega sküüti, no ei ole seda nagu seda harimatut ega midagi, vaata, et kõik tegelikult saab nagu Kristuses saab nagu korda. Ja kui palju on tegelikult on meil praegusel hetkel probleeme. Küll on, ütleme, et tulevad need keeleseadused ja asjad ja mis meilgi on tulnud ja need tehakse no lihtsalt nii tähtsaks. Ja aga sellepärast kallid, Jumal oskab kõiki keeli. Nelipüha päeval on kõik on koos, igaüks kuuleb Jumala suuri asju nende omis keeltes, mitte mingisuguseid tegelikult probleeme selles asjas ei olnud, kui Jumal oma vaimu välja valas. Taevas on kõik rahvad ja sellepärast mõtlen, et me ei tohi kaasa lasta ennast kiskuda praegusel hetkel, et meil oleks mingisugust rahvuslikku vaenu, mingisugused keeltesse suhtumisi, meil mitte mingidagi neid asju tegelikult olla ei tohi, sest et teate, Issand vihkab neid, kes tüli tekitavad vendade vahel. Issand vihkab neid, kes tüli tekitavad vendade vahel. See on õpetuse sõnad 6.19. Seal on 6 asja, mida Issand vihkab. Aga üks on see, et kes tekitavad tüli vendade vahel. Ja sellepärast me ei tohi nagu lubada nagu seda sündida. Ja sellepärast me Issand armastab kõiki inimesi. Ei ole üks parem teisest. Ega teine teisest mitte sugugi ei ole halvem. Ja sest, et ta on meie kõikide jaoks üks isa ja ta saatis ühe oma poja päästjaks ja lunastaks meile ja Jeesus on surnud kõikide pattude eest. Ja nüüd ongi selline. See oli apostol Peetruse selgus, noh, kui ta oli Korneliuse kojas. Nüüd ma mõistan, et Jumal ei tee vahet rahvastel, vaid kõigi rahvaste hulgast, noh, et ütleme, et kuidas seal on see apostolite teod 10.35, kui Peetrus seda ütleb. Kuidas Jumal suhtub inimestesse? Ma ei hakka küsima. See on täitsa selge, et meil ei ole täna siin üks rahvus ei ole siin, kes me siin Jumala kojas oleme. Aga see absoluutselt nagu ei oma mitte mingisugust nagu tähtsust. Ja vaid tal on vastu võetav Jumalale. Iga rahva olgas see, kes teda kardab ja teeb õigus. Ja seal mitte mingisuguseid probleeme ei ole. Ja meie ei saa mitte mingit pretensioone Jumalale esitada. 15.9. See on teate üks väga huvitav 15. peatükk apostlite tegudes. Just juhin tähelepanu. Teate, see oli selline hetk, kus Paulus ja Peetrus mõlemad olid Jerusalemas. Need hetki ei olnud palju. Paulus ja Barnabas lähevad sinna neid tüliküsimusi, mis olid juudi usu koha pealt, et lähevad lahendama. Siis on seal Peetrus, siis on seal Jeesuse vend Jakoobus, kes on seal kohal. Ja võtta, siis räägitakse tegelikult paljud asjad nagu seal sirgeks, millised koormad tuleb tegelikult ainult paganate peale panna. Aga see 15.9, millele juhin tähelepanu, ja siin on Peetrus jutt, ja ei ole teinud mingit vahet meie ja nende vahel. Need olid need teised rahvad, sest Peetrus oli juut. Ja olles usu läbi puhastanud nende südamed, mitte mingit vahet ei ole teinud. Efesuse kirjas Paulus selles teises peatükis, et on see üks uus rahvas, see siitrotti, see lemmiksalm, mis alati sealt tuleb, eks? Üks uus rahvas. Vaen on surmatud ristil. Ja kallid, kui sina korjad selle vaenu ülesse, siis me teeme midagi väga Issanda vastu. Sest Issand, mina surmasin vaenu.
Meil ei saa olla mitte mingisugust vaenu. Sellepärast, et issand on selle lõplikult tegelikult ära surmanud. Aga vaata, kui me korjame selle üles, aga seda praegu tõstetakse ja kasvatatakse lihtsalt sisse inimestele. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et meie ei oleks selles asjas kaasas. Õndsad on rahu tegijad. Ja sellepärast on see niimoodi, et meie asi on tegelikult teha rahu. Ja sellepärast meis endis peab olema see tegelikult ja me peame oskama ka seda rahu edasi siin selles maailmas kanda. Me lähme nüüd, varsti lähme need Riiga, me täna juba siin ennem ütlesin seda ka. Me lähme lätlaste keele keskkonda sinna. No nii, me lähme tegelikult ka vene keele keskkonda, sest see, seal, mis seal toimub, see toimub seal niguni vene keeles. Sest Aleksei laulud ja muusikad ja asjad, need on vene keeles, et need toimuvad nagu selles keeles niguni seal. Ja me oleme nendes teistes keelte keskkonnades. Need sidemed on tegelikult on väga olulised. Väga oluline on see, samamoodi, noh, ütleme, et me nagu kogeksime seda, no, nagu seda lihtsalt atmosfääri. Mul meeldis käia nendel lätlaste palvepäevadel. No, tirisin ikka abikaasad ka kaasa, võib-olla alati ei viitsinudki nii kaasa tulla. Sest see oli kõik oli läti keeles, aga tühe karu ka ei saa midagi, sest et seal ei olnud nagu midagi. Aga mulle meeldis see atmosfäär lihtsalt, et lihtsalt sinna minna. Kui Läti rahvas tuleb lihtsalt palvetama kuskile spordialli ja kohta, lihtsalt palvetavad. Ja noh, nende kunks ja oled lihtsalt seal kaasas nendega. No, lihtsalt nagu sellises mõttes üksikud sõnu tegelikult tunned ja tead. Aga meeldib lihtsalt see atmosfäär. Ja sellepärast kallid, nii tähtis on see, et meil oleks tegelikult see kontakt nagu selliselt ka just oma naabritega. Väga tähtis on tegelikult naabritega suhelda. Ja tässä õpetus sõnades öeldud, et parem naaber lähedal kui vend kaugel. Ja sest on kõige hullem asja on see, kui sa naabrid vihkad. No ütleme, kas sa oled õnnelik, kui sa oled oma naabriga, kus sul oma kodus tülis või piirinaabriga või majanaabriga? Absoluutselt jama ju täielik. Aga paljud inimesed elavad selles. Aga sõna ütleb seda, et parem tead, naaber ligidel kui vend kaugel. Ja sellepärast on niimoodi, et me peame tegelikult oskama suhelda naabritega. Ja aga see sõltub tegelikult alati meist kõigist endast. Ja sest, et see tüli tahetakse tekitada. Ja sellepärast on see nii, et me ei tohi lasta seda teha. Meie issand Jeesus, vaata, tema sugupuus, no näiteks on see Moabitar, Rutt, no, kes saab sinna sugupuusse. No täitsa teisest rahvast äkki on keegi seal vahel. See on teisi veel tegelikult, ma ei lähe selle Jeesuse sugupuu juurde. Mitte mingisuguseid probleeme selles ei ole. Ja sellest juba päästi on sündinud just sellisel moel. Ja sellepärast kallid täna, lihtsalt mu sõnum on see tegelikult, et Jumal valitseb kõiki rahvaid ja Jumal armastab kõiki rahvaid. Ja sellepärast õnnis on see rahval, kelle issand on Jumal. Ja sellepärast me ei tohi mitte teissuguseid mõtteidki, mitte sugugi siin ka mõelda. Nii et nüüd on nii. Belsassar lõhub ära tegelikult Paabeli riigi. Kui me siin rääkisime, et Paabel tuleb ja lõhub seal, ütleme, Iisraeli ja ütleme, et Asüüria ja Paabel, ütleme, need momentid toimuvad eks nende kaudu. Aga ühel päeval on niimoodi, et Paabeli riigil on ots käes. See on Danieli raamatu seal viiendas peatükis, kui seal käsi kirjutab seinale ja Paabeli käest võetakse riik ära. Milles oli küsimus? Ette ei austatud taevajumalat. Igasugu kivi ja puu ja igasugu sorti jumaleid austati, aga taevajumalat ei austatud. Lausa veel pilgati sellepärast, et templi riistades siis joodi ka sellel peol veel, et toodi need asjad välja. No ütleme, et toimus nagu selline asi. Ja teate, mis siis toimus? Siis toimus riigi tükeldamine Pärsiale ja Meediale. Ja see Jumal ütles seda, et ma tükeldan selle riigi. Et vaata, Jumalale vahepeal niimoodi meeldib seda, et ta lihtsalt teeb seda. Me oleme näinud neid tükeldatud riike siin praegusel hetkel. No, on osad riigid siit saadik peale teist maailmasõda ja kus nende sõdade tagajärgedel tükeldati. Muist on saanud need müürid maha nagu võtta, aga teised on ikkagi nagu oma nende müüride taga veel ka praeguseni väljas. Ja sellepärast on see niimoodi, et need riikide tõusud ja langused tegelikult käivad just sellisel moel. Ja vaata, kes ütleb, et riike tükeldab? Jumal ütleb, mina tükeldan selle riigi ära. Ja sellepärast on, teate, Jumal ajab riigi asju. Mitte riigimehed ja Jumal, need riikide asju. See riigimehed lihtsalt peavad alistuma sellele. Ja nii kui Belsassar oli põlved lõdisesed ja vaatas, mis sinna kirjutati ja kogu lugu, sest et otsus tegelikult tuli tegelikult Jumala käest. Teate, meie riigi koha pealt tulevad otsused ka Jumala käest. Tehtud Jumala käest. Ja sellepärast, aga tegelikult on normaalne. Ja ma usun seda, et Jumal teeb kõige parima valiku sellist, mis on praegusel hetkel on nagu võimalik üldse teha. Ja sellepärast, ja teate, väga palju sõltub sellest tegelikult, millises olukorras on kogudus. Sest et me oleme maa soolaks ja valguseks ja vaata õigete õnnistusest kerkib linn. Oleks olnud õige, et seal Soodomas ja Gomorras oleksid püsinud. Näed,
oli meeleparandus oli seal Niineves püsisid ja sellepärast on see niimoodi, et ja see, ja ma mõtlen sedasi, et see peab olema see kogudus, ma korduvalt täna rõhutan sedasi ka, et mis on Issanda kogudus, võtta sellesse sõltub, mitte võtta, palgalised jooksevad laiali siis, kui asi läheb kriitiliseks, võtta, sest Jeesus ütles sedasi, et osad on palgalised ja nad on ka lambakarjased, aga kui nad näevad undi tulevad, siis nad lasevad jalga. Et, aga Jeesus räägib täpselt, et võt on osad variantid on sellised. Ja me oleme näinud sedasi, et kuidas jookstakse laiali ja lihtsalt ongi nii, et und tuleb ja väike nirmutus ja kogudus enam põhimõtteliselt ei ole. Ja sellepärast on see nii, et aga noh, Issand, et tegelikult väga ärritab see, kui kogudus on selline, kus teda ei ole, aga kus temast räägitakse. Noh, ütleme, et see kas või see ilmutuse raamatus, et ma olen ukse taga koputaneks, seal räägitakse küll minust, aga mind seal ei ole. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, see on väga tegelikult silmakirjalik. Põhimõtteliselt ma usun sedasi, et me mõistame seda väga selgesti, kus on Jumal ja kus on Jumala vaim ja kus seda tegelikult ei ole. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et me ei lepiks nagu sellega, et me tahaksime sedasi, et Issand, sina ole meie maa isandaks, et me sind tunnistame. Me tahame seda, et sa oled meie koguduse peaks, mitte inimesed ei ole. Kui palju tegelikult on inimliku arvutelu, kuidas lahendatakse koguduse asju, tullakse kokku, peetakse plaane need asjade koha pealt. Ei, Issand on neid plaane pidamas. Meie oleme tegelikult Issanda plaanide jaoks. Ja sellepärast on see nii, et ja kallid isegi evangeeliumi kuulutamise koha pealt. Vaata, kui Jeesus on seal oma jüngritega koos ja küsib, et kelleks te mind tunnistate, Peetrus ütleb, sa Messias. Jeesus ütleb ju selle peale, et ärge sellest kellegele rääkige. Ja ei luba seda rääkida. Sellepärast, et vaata, kallid, meil on vahest on juhke tunne, et noh, meil on niimoodi, alati tuleks kuulutada ja teha. Kallid, kuulutamistega me paneme ikka tegelikult metsa ka, me peletame vahest inimesed tegelikult oma kuulutamistega ära. Andrei Sapovalu rääkis ka, ütles, et oli noh, see aeg, kus oli meil niimoodi, et nende traktaatidega tänavate peal, no inimesed lähevad kaarega mujalt mööda, et lähevad otsivad teise ülekäigu koha, sellepärast, et teavad, et noh, need muudku kutsuvad siin, et ei lase käia ka tead ringi sedasi. Ja noh, see ei ole tegelikult see variant. Jeesuse juurde tuldi, lihtsalt tuldi, sellepärast, et see, mis oli, tegelikult tõmbas. Ja sellepärast on kallid niimoodi, kui ei ole seda tõmbajat, no midagi teha ei ole. No mitte midagi teha ei ole, sest et no, mis meil enda juurde siis mõtet meelitada on, ega kui Issand ei ole tõmbamas, ega me ka midagi teha tegelikult ei saa. Ja sellepärast on nii, et kus on Issand, see tegelikult on aru saadav. Ja sellepärast oleme Jumala plaanide jaoks. Nii nagu ütlesin sedasi, et vaata, Jumal ootab seda aega, et millal me rahvas hakkab ootama. Aga Jumal ootab ühte asja. Et Jumala rahvas oleks pühitsetud rahvas, et asjad oleksid valmis. Ja vaata, üks moment on väga tähtis, et meie oleksime tegelikult valmis selle jaoks, mida Jumal tegelikult tahab tegema hakata. Et me oleksime selleks valmis. Ma mäletan näiteks, et oli see vabaduse tulekul. Mina ei tea mitte kui midagi. Olen oma kodus, toimetan mingisugud asju teha. Üks laupäeva õhtu, heliseb telefon, nähtavasti lauatelefon veel sellel ajal. Ja noh, ütleme, et see oli nii ammune aeg. Kutsutakse mind, Toivo, tule kultuurimaja. Siin on 50 inimest saanud päästetud. Tule, võta nad vastu. Et noh, sedasi. Oli üks kontsert, kuulutati evangeeliumi, kes tahtsid päästetud saada, kutsuti seal kultuurimast teise tuppa, siis kutsuti mind sinna, need, kes seal seda tegid, ütlesid, et kuule, et me läheme siit linnast ära, et me tegime ära, kutsusime nüüd ära. No siin on üks Võru pastor, et ma annan teile need üle. Ja mina seal hetkega pidin tegelikult otsustama, kus meil on järgmine kokkusaamise koht. Liiva 9, sa samas Kandla tänavaleks, kus mul oli teada üks ruum, kuhu ma kindlasti sisse saan. 22 inimest tuli esimene kord, ma mäletan väga selgelt, kes tulid sinna. Me käisime tükk aega seal koos tegelikult, oled seda osad seda lugu kuulnud. Aga vaata, see toimus niimoodi, ma ei tea mitte kui midagi. Ma olin lihtsalt, et Jumal tegi seda asja ja Jumal tõmbas ja tegi. Ja sellepärast on see niimoodi, et need on nii erinevad on tegelikult need asjad, kui Jumal on need asju tegemas. See, et 10 aastat tagasi tuli meie koguduses inimesi päästumisele, ma ei teinud mitte kui midagi teid. Aga need tulid. Minul oli enti edasi, et noh, tuleb vastu võtta. See kogu lugu. Ma sain täiesti selgelt aru, et mina ei teinud mitte kui midagi. Lihtsalt minu asja oli lihtsalt vastu võtta. Ja püüdsime seda nii hästi teha, siis kui me oskasime. Ja sellepärast kallid, nii see ongi tegelikult, Jumal on jätkuvalt seda niimoodi tegemas. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal tahab, et me saaksime pühaks oma eluviiside koha pealt. Jumal tahab, et noh, nii kui ütlen täna veel seda ka, et kogudus oleks selline püha paik, kuhu tema saaks oma lapsi tuua. Et siin
neid lõhki ei kistaks. Et vaata, ta saaks siia beebisid tuua, et siin oleks puhas, siin oleks korras, et siin oleks valmis tegelikult need vastu võtma. Ja sellepärast Jumal tegelikult vajab väga tegelikult nagu seda. Ja sellepärast on see nii. Millised käskusid meie nagu täitma peame? Nüüd veel mõned mõtted jõuan rääkida ja varsti lõpetan ka. Rooma 13. peatükis, vaata, Kristus on käsu ots, ma täna juba seda kohta nagu lugesin ka. Aga Rooma 13. peatükis, salmides 8-10, siin Paulus tuletab meelde tegelikult natukene käskusid ka. Ja mis käsud seal tegelikult on? Ärgu olgu teil ühtki muud võlga kellegi vastu kui ainult võlg 11 armastada. Sest kes armastab teist, on seaduse täitnud. Ja kallid, ma ütlen, vaata veel siis juurde sedasi, et kes venda vihkab Johannese kirjas on räägitud sedasi, see ei käi valguses. Ja vaata, nüüd on see jutt naabrite armastamisest. Kui vihkad, ei käi valguses. Ja vaata, küsimus on selline, Jumal ei ole mitte mingisugust muud varianti. Ja sellepärast on see nii, et Jumal ootab tegelikult armastust. Ja selles ma mõtlen, me ei tohi lasta kiskuda kaasa sellesse vihkamisse, mida siin selles maailmas praegu kisutakse kaasa. No, aga siis käskude koha pealt, mida, ütleme, Paulus tuletab meelde. See käsk, sa ei tohi abelurikkuda, sa ei tohi tappa, sa ei tohi varastada, sa ei tohi imustada. Ja mis tahes muu käsk on kokku võetud selles sõnas armastama ligemist, nagu ise ennast, armastus on, ei tee ligemisele kurja, armastus on seaduse täitmine. Ja sellepärast vaata, see on eelkõige on suunatud see ligemise suunal. Me näeme seda, et siin, kui Paulus seda meelde tuletab, ta ei tuleta isegi meelde armastust Jumala vastu. Sest et vaata, kus see Johannese kirjas on, katsun selle üles leida. Ja see on, noh, ütleme, väga, väga paikapanev sõna, kus on siin esimese Johannese kiri, teine peatükk ja 8. salm. Kuid taas, käsk, millest ma teile kirjutan, on uus ning on õige tema sees ja teie sees, sest pimedus möödub ja tõeline valgus paistab juba. Kes ütleb enese olevat valguses ja vihkab oma venda, on siia nii pimeduses. Ja sellepärast on see niimoodi, et ja vaata meil, on igast rahva sugu arust on tegelikult vendasid ja jõdesid. Jumal on päästnud neid kõiki. Me ei saa sellepärast mitte niimoodi teha. Kes armastab oma venda, see püsib valguses ja ta ei ole pahanduseks. Kes aga vihkab oma venda, see on pimeduses ja kõnnib pimeduses, ega tea, kuhu ta läheb, sest pimedus on sõgestanud tema silmad. No ütleme, et praegu eriti, noh, ütleme need näiteks Venema ja Ukraina, no seal on kogudustes on ka niimoodi, et täitsa osad Jumala sulased on langenud seda, et lahmivad üksteise suunas koledasti. No ei, mitte kuidagi ei lähe kiri täide, mitte absoluutselt ei lähe kiri täide. Ja siis ongi nüüd sellepärast ma seda Andrei Sapovalovit väga armastan, et tema oskab selle tasakaalus seista. No tal, no ütleme, ema ukrainlane, isa venelane ja no ütleme, et ja olnud, eks isa surnud on. Aga et ühesõnaga, no kumba poolt sa siis oled sa isa poolt või ema poolt, eks? Austama isa ja ema. Ja sellepärast on nagu see asi on kuidagi nagu ära lahendatud. Ja naise said ka veel sakslanna, eks? Ja noh, ütleme, et sa oled nagu noh, kuidagi oled selle, siin ma pean nagu jalad maha saanud. Ja sa sakslast ka vihata. Sa käid, noh, ja ta käib ju palju tegelikult, käib Saksamaal konverentse pidamas, praegusel ajal ka. Noh, ja sellepärast kallid, see on nii, lihtsalt vaata, Jumal paneb need asjad nagu sellisel maal kokku. Teate, abielu sidemete kaudu tegelikult liidetakse tegelikult ka, kui need on sellises Jumala plaanides sündinud, tegelikult liidetakse rahvaid heas mõttes ja sellepärast kiitus Jumalale selle eest. Nii et, ja seal apostlite teod, mis meie käest oodatakse, see 15, mis seal nõupidamisel veel, orusest tuleb hoida. Ebajumalate eest tuleb hoida, vere ja lämbunu eest tuleb hoida. No see on peaaegu üks ja see sama, et ütleme, et kui veri jääb liha sisse, et, no, et seda inimene ei söö. Et, aga vaata, need öeldi, et need on need hädavajalikud asjad, millest tuleb tegelikult hoiduda. Ja vaata, kui huvitavalt, et need on hädavajalikud, et no, need on igal juhul tegelikult vaja pidada. Aga nüüd nii ütlesin, et Mattiuse 23, ma ei hakkagi seda lahti tegema aega nii kaugel, aga ma olen endale välja märkinud, et mida Jeesus peab nagu silmas. Kui ta paljastab tegelikult need kirjatundjad ja variserid, noh, ütleme, et kes on valel viisil Jumalat teenimas. Teate, nende teod on selleks, et inimesed neid vaataksid. Kui me midagi teeme selleks, et inimesed meid vaataksid,
siis see on vale tegu Jumala silmis. See on Mattiuse 23 ja 5 salm. Need teod on just sellised, et lihtsalt nad teevad tegelikult inimestele vaatamiseks. No praegusel ajal on see eriline tegelikult, noh, niisugune võimalus. Pane interneti ülesse, pane, tead, noh, ütleme, need sotsiaalvõrgustikud värgid, kus inimesed saavad kiiresti neid asju teha sedas, et inimesed näeksid tegelikult need tegusid. Ma mäletan seda, et kui oli meil see üks encounteri päev ühes augustikuus, lihtsalt ütles, et mitte ühtegi pilti ei tee. Sest et see ei ole teie asi, mis siin toimub. Mina teen nende inimeste juures praegu siin tööd. Ja sinul ei ole ühtegi pilti vaja teha. Ära tee, et sa mitte kogematagi kuskile, et vaata, kus meil oli koos, tead, ja kus meil oli rahvast. Lihtsalt, sellel hetkel lihtsalt jumal lihtsalt keelas selle ära. Ja sellepärast on niimoodi, et aga kui me teeme neid asju nagu sellisel moel, et inimesed meid vaataksid, siis Jeesus paljast ütleb, vaata, ta näeb nagu südametesse, et kõik oma tegusid nad teevad selleks, et inimesed neid vaataksid. Nad teevad oma palvepaelad laiemaks ja palvetupsud suuremaks. Nii, kes istuvad esireas nüüd teile natuke ka. Nad armastavad esimesi kohti võõruspidudel ja esimesi kohti sünagoogides. Teretamisi turgudel, et inimesed neid hüüaksid rabiks ja et inimesed annaksid tiitled. No on tõesti aegade jooksul on niimoodi ka, et inimesed on käinud minu käest ka, et ikka ütled, mul on ka tiitel, et ütle mulle, et ma ikka olen õpetaja, no ütle sedasi. No teate, kuidagi on see nagu selline vajadus. Ma ise vaatan oma kirjadele, ma kirjutan alla tavaliselt on niimoodi, ma kirjutan Toivo Tehkel olen mina. Mul on niisugune raske kirjutada, siin on see pastor ka isegi sinna juurde kirjutada. Mõtlesin, et no, miks ma seda nagu kirjutan? Mida ma sellega tahan nagu rõhutada? Ma olen ju Toivo. Ja kui ma selle kirja kirjutan. Ja sellepärast on see nii, et ja, aga on üks selline soov, mis tegelikult nagu väga tegelikult tahaks nagu välja paista. Ma olen kõik tegelikult, ma oli aeg, kus ma ostsin pastori särgi, panin see suhkrutükki ette ka, et ikka kui lähen, et oleksid natuke see teist moodi, et oleks nagu seda siin näha. Ammu läinud see soov üle. Ma ütlen, et mitte mingisugust tahtmist ei ole panna. Üks ma mäletan, et ühel matusel olin, mul tuldi kallale. Aha, sina ka tead, kui kirikuõpetaja hakkate ühe teise kirikuõpetaja patused mulle pähe laduma, tead, et te kõik siuksed olete, tead. Ma ütlesin, et küll on hull, et mul see särka seljas on, et nüüd sain tema eest ka veel. Aga nii, et ja sellepärast kallid nii see on, et me näeme, et kuidas Jeesus paljastab. Noh, ütleme, et teretamised turgudel, vaata, soov olla tegelikult nagu selles ühiskonnas, need olla. Ja siis on öeldud, aga te lukustate tegelikult taevariigid teiste ees ja need asja, kus ta tuleb, Jeesus ütleb sedasi. Te neelate alla leskede ooned, et vaata, see on selline, tead, meie maal siukest värki ei ole olnud, aga no siin olen kuulnud sedasi, ikka mõnedes kohtades on nii, et need kirikumahviad on ka täitsa seal olemas, et kuule, tava annetused siia, et peavad olema, et need piiskopid käivad kohal ja nõuavad sedasi, nii kui usuks sedasi, et saab olla, nagu sellised asju, aga ja siis on öeldud, et te rändate mööda, et pöörate enda usku mõnda, te rändate need mered ja maad läbi. No sellel eesmärgil jalad jooksevad kiiresti, et midagi nagu saada nagu endale ka sedasi. Ja noh, siis on niimoodi. Ja siis lõpetuseks seal hakkab Jeesus rääkima. Aga te ajasite tegelikult taga minu profeteid, kiusasite enda taga. Vaata, Paulus oli Jumalast kutsutud. No kuidas need juudid käisid järgi linnast linna ja aastate kaupa, kui sa Pauluse elu loed. Ta istub 2 aastat kuskil vanglas, vähepeal lasta kuskil minnagi sealt ära. Aga need on meeles, ikka istub seal, me peame ta tegelikult kätte saama. Ja sellepärast välid, mitte midagi ei ole muutunud. Punktuaalsed olete oma kümnises, aga jätate alastuse ja õigluse ja ustavuse. Ja siis on, Jeesus ütleb sedasi, väljastad, et te kõik ilusaks ja puhtaks, et inimestele paista õigetena, aga seest olete täis kõiksugust roisku. Ja sellepärast kallid, nii see kallis lugu on siin meil Issand ees, et Issand tegelikult tahab näha, et me oleksime hoopis sees puhtad. Ja et kõik see, mida me mingisuguste teiste motiividega tegelikult teeme, see on niivõrd tühine, see ei jää tegelikult püsima. Ja sellepärast aidaku meid Jumal ja meie maad ja rahvast ka, et tahtmise tuleksid õiged. Amen. Tõuseme ja ole missa tees. Isa, me täname sind, et sina valitsed rahvaid.
sina valitsed igat rahvast, me Eestimaa rahvast, kõik inimesi, kes elavad siin. Ja Jumal, me täname sind kõiki naabrite eest, keda sa meil oled kinkinud. Ja Jumal, me täname sind, et sa oled täna meile meelde tuletanud, et meie asi on armastada. Meie asi on rahu teha, meie asi on otsida lepitust. Jumal, me täname, kiidame, ülistame sind, et me võime täna siin lihtsalt sinu sõna juures teha neid õigeid otsuseid. Isa, aita meid mitte kaasa minna selle maailma meelsusega ja need asjadega, mis siin praegusel hetkel ümberringi käivad. Vaid Jumal, me täname sind, et me tohime paluda seda, et armastus võiks meie kaudu levida. Isa, ma palun täna sinu õnnistust, kui me sõidame Riiga, kui me oleme seal lätlaste keskel ja kui me oleme seal venelaste keskel ja kui sinna tulevad ka teistest riikidest ja rahvastest nii kui nii ka neid inimesi, kes sellel korral kokku tulevad. Me täname sind, Jumal, et sa lubad nagu ühel sellisel kogunemisel sündida ja Isa, me lihtsalt palume seda, et ole ise meie keskel ja aita, et seda, et meie, kes läheme siit Eestimaalt, et meie kaudu tegelikult võiks see armastuse õhkond tegelikult levida nende inimesteni, kelle keskel me oleme. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Ja Isa, me täname sind, et sa oled tänasel hommikul meile selle sõna andnud ja kallis püha vaim tuleta meile õigel ajal meelde seda, kui meil seda tarvis on. Me palume seda Jeesuse nimel. Amen.